Može, ja. Odlično. Dobar dan svima. Izvinite na malom kašnjenju. Mislim da nije strašno. Nije do mene. Dobrodošli. Pozdravljam sve u ime Hrišćansko-kulturnog centra dr. Radovan Bigović. Drago mi je da sam danas ovde i sa vama i sa uvaženim govornicima. Mahom su vam poznati, ne moram posebno da ih predstavljam. Tema nacionalizma je već 200 i kusur godina vrlo aktuelna i ne samo u teorijskim nekim akademskim krugovima, nego i u praksi. Od pre 200 i kusur godina kada se nacionalizam pojavio kao odgovor na strukturalnu krizu nekih zapadnih društava, ne prestaje da intrigira. Što se same crkve tiče, ona se jako brzo snašla u novim istorijskim okolnostima i nekada blisku vezu koju imala sa državom zamenila je bliskom vezom sa nacijom, jer sa državom više nije mogla tako blisko da sarađuje zbog sekularizma, naravno, i tih sekularističkih tendencija. To izazvalo jako ozbiljne posledice po samu eklesiologiju, koji do današnjeg nisu rešeni. Imamo, na primjer, problem u dijaspori i tako dalje. Evo, prvi će govoriti otac Vukašin, pa bi, kako se zove, mogu nešto više da nam kaže baš na tu temu, iako je etnofiletizam gotovo jednodušno osuđen među pravoslavnima. Pravoslavna crkva danas izgleda u principu kao jedna konfederacija nacionalnih crkava. Sad, da li je to u redu, nije, koji su problemi, da li ovo stanje, ova veza sa nacionalizmom više odgovara možda nekom, uslovno rečeno, starozavetnom modelu, da li u saglasnosti sa Novim Zavetom. Opet, s druge strane, stanje nije svuda isto. Naprimjer, imamo u ovim patrijaršijama pentarhije, nekadašnje, osim Rima, naravno, koje su pod navodnicima u rukama Grka, ali ne i Grčke, tako da je tu situacija kompleksnija malo, u Antiohiji ili Jerusalimu. Grci vode te crkve, ali ne verujem da oni funkcionišu u interesu grčke države. I slično, dakle, eto, prvi će se obratiti otac Vukašin. Izvolite, oče. Hvala. Samo jedna korekcija nije naročito važna, ne menja suštinu, ali ipak mislim da je umesno. Kad je u pitanju Antiohija, tamo situacija nije takva. Dakle, Antiohiju vode ljudi lokalnog porekla, po jeziku oni su Arapi, i to je tako u posljednjih 100 godina. Pre toga je zaista bilo ovako kako Blagoje kaže. Dakle, dominantno grčke u smislu porekla arhijereja su Aleksandrijska patrijaršija i Jerusalimska patrijaršija svakako. Iako broj vernika, većina vernika zapravo nisu grčkog jezika. Nezgodno je govoriti u klasičnim, kako bih rekao, nacionalnim konceptima kada je u pitanju region koji i dalje živi i tekako modele organizovanja i poimanja uopšte društva koji prosto ne postoje na zapadu. Najbolji drastični primjer je ono što vidimo da se dešava sada u Siriji i Iraku, naravno u kontekstu islama, ali to i tekako ima posledice po hrišćane kojima je praktično opstanak ugrožen. Gradovi koji su imali znatne hrišćanske populacije, kakav je recimo Mosul, pazite, 5 jurisdikcija je tamo postojalo, aktivnih, drevnih jurisdikcija. Tamo više uopšte nema hrišćana. Mislim da je to potrebno pominjati u svakoj mogućoj situaciji, jer to je nešto što traje i nezavisno od toga da li je čovek vernik ili nije vernik, kada se suoči sa jednim takvim genocidom, za koji ne postoji apsolutno nikakva granica, mislim da je neophodno da zaista usledi nekakva reakcija. Sad, o pitanju odnosa crkve i nacije se može govoriti na različite načine. Postoji načelni nivo u kojem nije prisutna oštrica koju
ova problematika sadrži ako se prevede na konkretan nivo koji uvek ima i političko značenje. Na načelnom nivou odnos crkve prema nacijama se rešava veoma jednostavno. Naime, mi hrišćani verujemo da je Bog postao čovek, konkretan čovek u konkretnom ljudskom telu, rekli bismo sa konkretnim genima, konkretnog jezika i konkretnih uverenja kada su u pitanju stvari kada je u pitanju to kako stvari funkcionišu u ovome svetu. Dakle, u crkvi u tom smislu mora i, ne samo treba i mora imati mesta, prostora za sve narode i njihove posebnosti, jezičke, kulturne, ovakve, onakve. Dakle, crkva u tom smislu je crkva samo ukoliko je apsolutno inkluzivna. Sad rekoh apsolutno inkluzivna kada su u pitanju forme, ali kada je u pitanju sadržaj apsolutno isključiva. Naime, ono što crkva čini je da zapravo sve te forme postojanja, ophođenja, poimanja ispunjava novim sadržajem. Sad jasno je na ovom načelnom nivou mi zapravo koncept nacije ne razlikujemo od koncepta naroda. I to je već problem, zato što nacija nije prosto narod. Nacija je stvarnost koja se javlja u određenom vremenskom periodu. U tom smislu razlika ne samo da postoji na načelnom nivou, između načelnog nivoa i posebnog nivoa, već postoji i s obzirom na kontekst kojim se bavimo. Reč nacija ne znači isto, već na Bliskom istoku i u Evropi. Ali reč nacija ne znači isto ni na Balkanu i u ostatku Evrope. Vrlo je zanimljivo, sećam se da sam bio potpuno fasciniran time. Recimo čovek kao što je Erich Hobsbawm govori u svojoj studiji o nacijama u Evropi, govori o tome da se pre epohe prosvetiteljstva o nacijama u izvesnom smislu može govoriti, pazite sad, samo u slučaju hrišćanskih balkanskih naroda pod otomanskom vlašću. Dakle, vrlo je zanimljivo. On o hrišćanskim narodima, dakle, nama, Grcima, Bugarima i tako dalje, pod otomanskom vlašću govori kao o nekakvim proto-nacijama. Dakle, ne prosto etničkim organizacijama, već organizacijama koje su podrazumevale postojanje koliko toliko stabilnih političkih struktura i određenu ideologiju ili sistem vrednosti. Kada se dalje ulazi u poreklo takve jedne stvarnosti, takvog jednog koncepta, dolazimo do nužno na neki način hibridne stvarnosti koja nastaje spajanjem otomanskog koncepta mileta i različitih formi u osnovi rimskih ili vizantijskih političkih ideologija koje su bile žive u pravoslavnom svetu. Naime, znamo, Milet je bio u okviru Otomanske imperije istovremeno i nacionalna i verska zajednica u kojoj su verske strukture bile istovremeno i političke strukture. Veoma direktno to znači da su sveštenici pored verskih funkcija, da tako kažem, koje su obavljali, imali i, na primjer, sudsku vlast. I to ne malu sudsku vlast. I pogotovo poglavari crkava koje je kao takve priznavala centralna vlast u Carigradu su imali status etnarha ili političkog vođe određenih etničkih zajednica. Etničkih, sad to u jednom opet širokom smislu, zato vjerojatno Hobsbawm i govori o protonacijama, jer je, na primjer, konkretno jurisdikcija Pećke patrijaršije obuhvatala ne samo Srbe, već i mnogo drugih naroda koji žive na tom području. Konkretno, jedan znatan deo Bugara je bio u jurisdikciji Pećke patrijaršije, što nas možda navodi ka tome da tu granicu više vidimo u nekim jezičkim, da je povučemo više polazeći od jezika, nego li baš od čisto etničkog principa, mada je zapravo pravo pitanje da li postoji nešto kao čisto etnički princip, ili on tek nastaje u interakciji sa
političkim pojmom nacije koji nastaje kasnije tokom krajem 18. i tokom 19. veka. Sad, ta stvarnost kojom se bavimo na načelnom nivou prosto nije nešto što mi biramo. Narodi postoje, jel tako? Postoje sa svim svojim razlikama, svojim suprotstavljenostima, svojim isključivostima i odbacivanje toga bi bio čin iz perspektive teologije zaista jedne frapantne zapravo neodgovornosti, jel? Dakle, negde mi smo odgovorni za ovaj svet koji nam je Bog dao i sa tom odgovornošću pristupamo i neposrednom okruženju koje nam je Bog dao. I u tom smislu motivacija za bavljenje problemima naroda, kada smo u pitanju, mi hrišćani, treba da dođe iznutra. Nju pokreće zapravo sama ljubav koja se projavljuje kroz odgovornost u političkom smislu. Tu odgovornost bi smo mogli da nazovemo, ne znam, nekakvim patriotizmom, ne znam kako to da, koje drugačije ili možda adekvatniju reč da nađem, ali definitivno on i tekako može biti motivisan našom verom. Sa druge strane, kada govorimo o nacionalizmu i o nacijama u striktno političkom smislu te reči, jasno je da ovaj princip prosto ne stoji. Zato što su nacije plod ideologija. Time ih ne vrednujem. Dakle, ja ne želim da kažem da je to sve za odbacivanje. Dakle, Evropa nacija je stvarnost koja je obeležila čitav 19. i dobar deo 20. veka, a i postoji u manje ili više i u 21. veku, makar kao reakcija. Prosto želim da konstatujem. Ideološke stvarnosti, one koji proishode direktno iz ideologija, nisu i realne. To želim da kažem. To što nacije postoje kao ideološki konstrukti ne znači da one zaista postoje u realnosti. Dok narodi sa svojim manje ili više poroznim granicama zaista postoje u realnosti. Mi se sa tom stvarnošću realno suočavamo kao što su sa njome suočili i apostoli, o čemu nam već govori Sveto pismo. U delima apostolskim čitamo o problemu i rešenju koje je Duh Sveti dao, tako da su svi uprkos jezičkim barijerama koje su postojale među njima zapravo jedni druge razumeli. Dakle, kada govorimo o nacijama, prosto taj imperativ odgovornosti ne stoji. Nacije jesu fenomeni koji se javljaju u istoriji, ali one nisu u punom smislu te reči istorijski fenomeni. Ideologija ima tendenciju da zaustavlja istoriju i zato neprestano imamo potrage za izvornim oblikom ovoga ili onoga, za autentičnom Srbijom, Albanijom, Hrvatskom i tako dalje, autohtonom, ovakvom, onakvom, koju lociramo u 14. 15. 16. vek i tako dalje, ali retko kada, gotovo nikada, te stvarnosti korespondiraju sa realnošću. Ono što je problem je što su se zaista u jednom periodu pravoslavne crkve, mislim se već suviše dugo govorim, tako da ću pokušati da rezimiram, ono što zaista jeste problem je to što su se u jednom periodu pravoslavne crkve na Balkanu zaista poistovetile sa ovakvim tendencijama. Blago je pomenuo osudu filetizma ili etnofiletizma, izrečeno na Saboru 10. septembra 1872. godine u Carigradu. To se često pominje, međutim, treba ipak reći o čemu se konkretno radi. Naime, postoji jedan veoma konkretan povod i mislim da ne treba preuveličavati značenje koje ta osuda ima, iz njega izvlačiti, kako bih rekao, načelne zaključke ili na tome temeljiti nekakva načela. U pitanju je spor koji je nastao oko formiranja bugarske egzarhije. Sad ne znam da li vam je poznato, jer centralna vlast u Carigradu je ustanovila egzarhiju za crkvenu egzarhiju, dakle crkvenu autonomiju za Bugare koji su živeli na teritoriji tadašnjeg Turskog carstva, a to je za direktnu posledicu imalo veoma direktno narušavanje elementarnih kanonskih principa. Naime, za Bugare je postavljen episkop i to u samome Carigradu. Dakle, u samome Carigradu formirana je crkvena zajednica koju je vodio egzarh bugarski, koji nije imao nikakvog odnosa sa lokalnim episkopom carigradskim
patrijarhom. Dakle, to je bila reakcija na jedno direktno kršenje elementarnih kanonskih principa, koje jeste pokrenuto motivacijom koja dolazi od tog čitavog pokreta nacionalnog buđenja, koji je u Bugarskoj doneo plodove nešto kasnije nego li u Srbiji, ali prosto to jeste izvor. I sa druge strane, dakle, u pitanju je jedan kanonski problem, dakle, ne treba načelno izvlačiti zaključke o nekakvoj načelnoj osudi u tom smislu direktno svakog oblika nacionalizma i tome slično, ali vrlo je zanimljivo da su u samom tom orosu, dakle, odluci ovog sabora, takve tendencije zaista povezuju sa, vrlo zanimljivo za 19. vek, ne znam, rasizmom, jel, vrlo zanimljivo, dakle, isključivošću. Dakle, oci sabora to zaista vide kao projavu jednog problema koji jeste načelne prirode. Naime, i na taj način o njemu i govore, da crkva ne može biti isključiva. To je princip od kojeg oni polaze. Dakle, ne može biti zatvorena za one koji nisu istoga naroda kao većina članova određene zajednice. Tako da, iako je problem bio krajnje konkretan, odnosio se na jedan realan problem, dakle, nisu oni sastali da pričaju o nacionalizmu, nego su imali realni problem, u samom gradu, Carigradu, kome je tada živela, ne zaboravimo, u pitanju 19. vek, sigurno preko 100.000 pravoslavnih je bilo, dominantno Grka i ne male zajednice drugih pravoslavnih naroda. Iako je, dakle, problem nastao u vezi sa jednim konkretnim, to je sabor sazvan u vezi sa konkretnim problemom, on ipak se upušta i u načelna razmatranja ovoga pitanja. Pokušat ću sada da na neki način rezimiram. Dakle, u čemu je problem? S jedne strane, crkva, koliko je to moguće, stoji u pasivnom odnosu sprem onoga što se zove dnevnom politikom. Dakle, crkva se u tom smislu ne bavi politikom, u smislu da ne bi trebalo da se uključuje u ono što se može označiti kao diskurs moći, borbe za moć. Međutim, crkva ima političku odgovornost. Crkva ima odgovornost za sferu javnog života, jer je ona pozvana da spasava tu sferu. Javni život se ne spasava tako što se uključuje u već pomenuti diskurs moći, već upravo tako što se spram njega zauzima negativan stav. Svaki ulazak, to već jeste javni stav, jako je pasivan, jako nije, kako bih rekao, u areni političke borbe, ali on jeste politički stav. Dakle, naše nebavljenje politikom bi trebalo da bude naš politički stav. U tom smislu, naša odgovornost spram potreba naroda, čiji deo jesmo i u kojem delujemo kao hrišćani, je takođe naš politički stav, ali i naš nepristanak da interese, nazovimo ih interesima, odnosno misiju koja nam je poverena, prosto zapostavimo na račun interesa naroda iz kojeg potičemo i u kojem delujemo. Dakle, pitanje je poretka. Na prvom mestu stoje načela evanđelja, sve što se može uključiti u tu misiju crkve koja počiva na načelima evanđelja jeste blagosloveno i prihvatljivo. Sve što je dovodi u pitanje, a u konkretnom slučaju kojim se bavio Carigradski sabor, ona jeste bila dovedena u pitanje, prosto nije prihvatljivo. Nacionalizam, takav nacionalizam koji se u crkvenom kontekstu zove etnofiletizmom, u pravoslavnoj crkvi danas i u bilo kojem vremenu apsolutno nije prihvatljiv. Zato što dovodi u pitanje samu prirodu crkve. Dakle, činjenica da postoje dve potpuno odvojene zajednice u jednome mestu nije prosto narušavanje kanonskog principa. To je narušavanje reči evanđelja samoga Gospoda, koji nam poručuje da je cilj svega onoga što on jeste i što on čini, ili onoga što on čini i onoga što on jeste, da svi budu jedno. Dakle, jedno u apsolutnom smislu te reči. Eto sad, ostao sam na načelnom nivou, ali mislim bit će prilike da problematizujemo problematične aspekte dalje. Hvala vam.
Hvala ocu Vukašinu. Sada će Miroslav Keveždi govoriti. Hvala Miroslave što si danas ovde, što si doputovao iz Novog Sada. Nemamo često priliku da se družimo. Pa eto, samo jedan mali apel za govornike, a i posle za ljude koji budu diskutovali. Dakle, ne bi bilo loše, pošto se dosta toga podrazumeva, pa onda izaziva neku konfuziju, da kada se koriste neki pojmovi, nacija, nacionalizam, patriotizam, rodoljube, da se ukratko odmah i definišu. Kako ne bi trošili neko vreme na diskusije neke neplodne koje su rezultat jezičkog, dakle, nerazumevanja. Eto, samo toliko, izvinite. Miroslav, izvoli. Hvala Blagoje, hvala organizatoru na pozivu i hvala ocu Vukašinu zato što je mislim da on već mnogo toga rekao i čini mi se i zaokružio temu. Ja i možda samo malo upravo u skladu sa ovim uputstvom dodao možda nešto na području definicija pojmova koje koristimo. Dakle, govorimo danas o crkvi, naciji i nacionalizmu. Najjednostavnije rečeno, nacija je održavotvoreni narod. I drugim rečima, narod koji ima državu kreira naciju. Ono što je važno, to je da se podsjeti da trenutno na ovoj našoj planeti kaže se da ima između 7 i 10 hiljada naroda, a vi s druge strane znate da ima nešto manje od 200 država, što znači da je kandidata za naciju mnogo, a da je jedan izuzetno mali broj naroda uspeo zapravo da preraste u naciju, to jest da se održavotvori. Kada govorimo o državi, tada zapravo se možemo podsjetiti recimo te famozne konvencije iz Montevidea iz 1933. godine, 1933. koja određuje državu kroz 3 elementa. Ona kaže da je potrebno da država ima određenu teritoriju, da ima određeno stanovništvo i da ima uspostavljenu vlast. Svaki od ovih pojmova se dalje može razlagati, međutim, on je zapravo već, ja bih rekao, dovoljno obrazložen da se ovde može postaviti problematika u odnosu, dakle, i na crkvu i na sam nacionalizam. Jer nacionalizam, ako potražimo definiciju ili bar neku radnu definiciju, se može posmatrati kao pokret naroda prema naciji, to jest održavotvoravanje jednog naroda. Dakle, ja recimo dolazim iz jedne zajednice Rusina i Rusini recimo nemaju neku Rusiniju, neki Rusini će reći da je Ukrajina recimo nacija, to jest država, koja je Rusinima recimo matična, neki drugi opet se neće s time složiti. Neki Rusini u ovom momentu bi želeli, na primjer, da imaju svoju državu, što znači da bi želeli da iz jednog naroda prerastu u naciju. Pokreti koji se u tom smislu vode se mogu posmatrati kao nacionalistički pokreti. Kao što sam rekao, dakle, postoje ta 3 elementa: teritorija, stanovništvo i vlast. Kada se posmatra ovaj element stanovništva, već sam rekao da kada ukupno stanovništvo planete se deli na narode, pa onda opet neki postaju nacije. Međutim, ja bih podsjetio na još jedan važan element, a to je element teritorije, koji jeste takav kakav jeste. Naša planeta je ograničena, sferična, s jedne strane nema granice, u toj svojoj sferičnosti, s druge strane je i tekako podeljena upravo državnim granicama. O problemu prostora se danas stavlja recimo politička geografija, međutim njega primećujemo i u biblijskim spisima. Meni je zanimljivo recimo posmatrati upravo kretanje naroda izraelskog, dakle još u Starom Zavetu u knjizi Postanja, koji na neki način upravo svojim kretanjem se kreće prema, uslovno rečeno, naciji, to je prema svojem kraljevstvu, prema obećanoj zemlji. Međutim, starozavetna vremena se razlikuju od naših i problematika je drugačija. Ja bih ukazao na par njenih momenata. Dakle, postoji jedan moment kada u izlasku iz Egipta, kada Avram i Lot, na primer, dolaze u jedan prostor u kojem, kaže Sveto pismo, dakle, imaju već i mnogo stada i mnogo pokućstva i porodice su velike i onda oni pokušaju, dakle, imaju neku vrstu prostornog rešenja kako da to sve organizuju i
oni to rešavaju relativno lako. Kaže, evo, Avram kaže Lotu, ako ćeš ti levo, ja ću desno, ako ćeš ti desno, ja ću levo, i oni zapravo se na neki način i podele. Šta to znači? Prostor u to doba je bio na raspolaganju. Dakle, i vi kada pogledate, na neki način bilo je dosta toga što je moglo da se na neki način zauzme, da se zapravo dođe do neke teritorije koja je bila osnova neke države, to je nekog kraljevstva. Samo da se pomerim, dakle sada par milenijuma napred, danas više nije tako, prostor je izuzetno deficitaran postao, teško je danas reći ako ćete vi levo, mi ćemo desno, zato što je desno već neko drugi. Dakle, postoji jedna gužva i jedno guranje u političkom prostoru, reći ću tako, planete. I potrebno je, dakle, u tom guranju se nekako snaći i postaviti i opet ga razložiti i dobro ga prepoznati. Meni je zanimljiv, recimo, jedan pasus koji Zygmunt Bauman spomenje u svojoj studiju o fluidnoj modernosti, kada on govori o tome koliko, recimo, jedan prosečni Londonjanin za godinu dana potroši dobara u onom smislu koliko je teritorije potrebno za sve te banane, jabuke i sve to što taj čovek pojede, dakle, u toku jedne godine, ili generalno potroši, dakle, koliko je toga potrebno, i on poredi to sa, recimo, stanovnicima Bangkoka. I onda, sada ja ću proizvodno ovako izneti cifre, ali otprilike, ako jedan prosječni Londonjanin potroši, dakle, za godinu dana dobara koji nastanu na, recimo, 2 ili 3 hektara, za to vreme oko 100 bombajaca potroši svoje godišnje potrepštine. Dakle, korišćenje prostora nije danas jednako raspoređeno, postoje oni koji su privilegovani i koriste mnogo više teritorije za ispunjavanje svojih životnih potreba od nekih drugih. I to stvara jednu, rekao bih, planetarnu nejednakost, a ta nejednakost može proizvesti neke dosta negativne posledice, ali svakako proizvodi društvenu dinamiku današnjice. Imate, recimo, u jednom momentu, sad se projektuje ovaj film Interstellar, a jedna rečenica iz tog filma kaže, pošto je to film negde u budućnosti, pa onda kad spominje ovu današnjicu, za taj film to je prošlost, kaže, svi su želeli sve. Dakle, svi su želeli da žive kao prosečni stanovnik Londona, malo ko se bori zato da živi kao prosečan stanovnik Bombaja, što znači da se ljudi bore za određenu količinu teritorija. Poruka koju Bauman matematički izračunava jeste ta da kad bismo svi živjeli kao prosečni stanovnik Londona, onda bi nam bile potrebne 3 planete, a ne jedna. Dakle, potrebno je da se promišlja stalno o toj redistribuciji dobara, o organizovanju jednakosti i nejednakosti, dakle, u toj distribuciji, i u tom smislu je svakako to uloga i verskih zajednica, to je crkava, koje mogu određenim apelima da utiču koliko toliko na određene savesti ili možda na nekim drugim kanalima da utiču na tu redistribuciju. Dakle, verske zajednice se mogu boriti za jednu izuzetnu skromnost, pa je onda zaista potrebno izuzetno malo, možete biti u jednom skitu ili u jednoj ćeliji, dakle, da vam bude to sasvim dovoljno, pa bi tada možda na planeti, kad bi svi živjeli tako, moglo živjeti 15 milijardi stanovnika, a ako opet prohtjevi budu veliki i ta teritorija bude nekako pod prioritetnog značaja, onda zapravo je možda pitanje da li smo već premašili meru stanovništva, dakle, na ovoj teritoriji koja nam je data. U tom smislu potrebno je da se time bavimo, ja bih rekao, ne samo filozofi, teolozi, ekonomisti, nego je to, rekao bi, čak i planetarni zadatak. Ono što je važno, kada ponovo vratimo u svetopisamske, rekao bih, smernice, to je da se sama priča o izraelskom narodu može posmatrati kao jedna prednacionalna priča o tome kada je Izrael narod koji još uvek nema državu, može se vidjeti ona faza u kojoj se uspostavlja kraljevstvo, i to kraljevstvo se kod nekih teoretičara zapravo posmatra kao određena vrsta pada. Zato što prednacionalna faza izraelskog naroda je faza teokratije, kada se zapravo život organizuje po zapovestima koje stižu iz sa Sinaja
i koje se nekako rešavaju unutar zajednice bez, rekao bi, direktne vezanosti za teritoriju, jer teritorija je još uvek, što kaže, put, a onda posle toga obećana zemlja. Vreme kraljevstva zapravo na neki način čini određenu vrstu odaljavanja od teokratije, to je odaljavanja od božanskih zakona propisana uputstava, i zato se kao opozicija kraljevima javljaju proroci i tek zapravo sa, rekao bi, istovremeno sa rušenjem hrama u Jerusalimu i sa na neki način ukidanjem kraljevstva dolazi se u neku treću fazu, fazu univerzalizma. Taj univerzalizam, otprilike sad ja ću napraviti jednu provokaciju, u smislu kao što proleteri nisu imali domovine, na neki način i hrišćani ne bi trebali da imaju domovine, zato što je hrišćanstvo univerzalistička religija, pa bi trebalo, da ne poznaje zapravo granice, niti onaj okvir koji je davalo, rekao bi, Izraelsko kraljevstvo. Međutim, i dan danas, kad se pogleda isto još jedan deo iz Starog zaveta, dakle priča o Vavilonu i deljenju jezika, a jezici su bitna komponenta određenja naroda, jer, kao što je rečeno, ajde da se definišemo, dakle, narodi se definišu istorijom, tradicijom, jezikom, kulturom i ponekad religijom, a kod nas je to možda čak i često religijom. Dakle, vavilonska priča o podeli na jezike zapravo s jedne strane rastura ono što prethodne glave Starog zaveta u knjizi Postanja, dakle, stalno dobro naglašavaju, to je da smo svi jednog roda. Pa jeste da se taj rod prostire posle na sever, jug, istok i zapad, ali i ta jednorodnost je još uvek prisutna. Međutim, kao da možemo interpretirati, recimo, tu vavilonsku priču na višerodnost i na neku podelu koja se posle može očitati, recimo, upravo u tojim razlikama između, rekao sam, 7000 naroda ili 200 država. Ono što želim da kažem, dakle, da Sveto pismo upućuje na neki ideal kada ćemo se svi ponovo razumeti, dakle, ugovoriti u jezicima, pod tako da kažem, uticajem Duha Svetoga, da će se te prepreke na neki način prevazilaziti i to otprilike jeste, po mojem ličnom mišljenju, usudit ću se tako da kažem, dakle, ja tako prepoznajem, dakle, misiju crkve, dakle, da prevazilazi te vavilonske podele i da uspostavlja ono što bi bila, dakle, neka novo jeruzalemska priča, ali izgleda da ponekad se iskušenje nacionalizma pronađe, dakle, i kod verskih zajednica, a nacionalizam se može posmatrati ne samo kao održavotvoravanje određenog naroda, a kao što sam rekao, iskušenje se tu pojavi onda kao iskušenje da se padne u kraljevstvo i sve ono što sa njim nekako ide, a što je priča za sebe, ali se može također povezati sa drugim shvatanjima nacionalizma koje su često blizu, dakle, i onome što shvatamo kao etnicizam, spomenuti etnofiletizam ili s druge strane čak i šovinizam. Dakle, kada imate državu koja je nacionalna, dakle, imate stanovništvo, teritoriju, rekao sam, i vlast, da li to stanovništvo treba da bude homogeno? Da li je nacionalizam ponekad zapravo tendencija da se stanovništvo homogenizuje? 90. su bile godine između ostalog i etničkog čišćenja, a ta etnička čišćenja su zapravo, s druge strane, bila upravo to homogenizacija naroda na određenoj teritoriji, a etničko čišćenje nije baš nešto što bi se moglo podvesti pod neku svetopisamsku, rekao bi, poželjnu praksu. Dakle, ako danas crkve, verske zajednice uopšte ne promišljaju momente koje sam izneo, ili ako zapravo padaju iskušenja da, kako da kažem, da se podrede kraljevstvima, to jest državama, i da budu instrumentalizovane od strane država, ako dopuste sebi da potpadnu pod još gore uticaje koje se mogu nazvati čak i šovinističkim, onda zapravo one se tim više udaljavaju, kao što sam rekao, od neke svoje svetopisamske misije. Danas je to još uvek prisutno kao problem koji je današnji, gorući, ne može se crkva
na neki način odaljiti od ovih pitanja, zato što, kao što je rečeno, mi jesmo konkretne individue, a crkva kao društvena organizacija je također određena i svojim upravo momentima koje određuju, rekao sam, i državu i naciju, a to su, recimo, teritorija, to je prostor. Dakle, crkva ima adresu i hramovi imaju, dakle, svoje zemljište koje na neki način zauzimaju. Primetno je to, recimo, da se u nekim državotvornim ili, rekao bi, nacionalističkim projektima koriste verske zajednice i crkve upravo u toj svojoj teritorijalnosti kako bi obeležile teritoriju. To nije karakteristika samo hrišćanskih zajednica, nego i mnogo šire. Dakle, kada se izgradi hram na određenom mestu, on zapravo na neki način često postane i granični kamen. To jest, hram koji bi trebao da na neki način spaja nebo i zemlju, se može često zapravo iskoristiti u tipično zemaljske svrhe. Te svrhe su, kao što sam naveo na početku iz nekih početnih premisa, konfliktne. Dakle, borba je za teritoriju primetna, a potrebno je, dakle, da izgradimo određene politike prema teritorijama, a to je, rekao bi opet, nastavak nekih svetopisanskih priča, jer vidimo da svetopismo ima izuzetno, kako bi rekao, dobro promišljen odnos prema prostornosti, teritorijalnosti unutar priče, dakle, o narodu Božjem, pa tako, dakle, dalje i o crkvi. Evo, ja se nadam da nisam previše pričao, hvala vam na pažnji. Hvala, Miroslave. Sledeći govornik, dr. Aleksandar Raković. Sala, izvoli. Pošto sam ja istoričar, pa volim uvek da sagledavam te aspekte koliko god je moguće i da ih prikažem i da ih tumačim u današnjem kontekstu. Naravno, jer bar kad je u pitanju balkanski nacionalizam ili balkanski nacionalizmi kao fenomen, crkvena pitanja, uopšte verska pitanja, potpuno su neodvojiva od realnosti. Malo pre je otac Vukašin pomenuo Bugarsku egzarhiju. Bugarska egzarhija imala je za Turke jednu posebnu namenu, a to je da se preko nje vrši pritisak na oslobodilačke pokrete Srba i Grka. Dakle, Bugarskoj egzarhiji dat je slobodan prostor da potpuno deluje u Makedoniji i u Trakiji, među slovenskim stanovništvom, a naravno ne samo među slovenskim, već i među helenskim stanovništvom, koliko god to žele, kako bi se otupela oštrica oslobodilačkih pokreta Srba i Grka. Pitanje Bugarske egzarhije, koje je tad zatreslo Balkan, naravno, posebno je kada je reč o nama, Srbima, zatresla prostore jugoistočne Srbije i Makedonije. Jedan znatan deo našeg naroda, ili, kao kažem, jezički, veoma blizak, ali u ovom već u svesti nacionalnog buđenja, praktično istovetan deo našeg naroda koji je pripadao šopskoj i torlačkoj grupi naroda, je pobugaren, a to je deo i čak i oko Sofije, znači svi ti delovi, i oni su trajno otpali od našeg naroda. Jedan manji deo Torlaka i Šopa, koji živi na prostoru od Knjaževca do Vranja, je ostao u delu srpskog naroda i pripada Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ali veći deo je u delovanja Bugarske egzarhije zapravo otpao od našeg naroda. Takođe, makedonsko pitanje je od tada, kada ga je praktično na taj način institucionalizovala Osmanska imperija, i do dan danas nije rešeno kako bi trebalo da bude rešeno, i to je naravno upotreba balkanskih nacionalizama jednog protiv drugog za interese velikih sila. Ovo govorim samo kao uvod, kako bih rekao još nešto. Sećamo se naravno kako je počeo raspad Jugoslavije. I kada govorimo o crkvama, danas čini mi se da ćemo se najčešće mi orijentisati ovde na pravoslavne crkve na jugoslovenskom prostoru, to je Srpska pravoslavna crkva, i na pravoslavne crkve u našem okruženju, dakle Rumune, Bugare, Grke i Makedonce, koji imaju svoju, oni su dobili autonomnu crkvu, a takođe imaju i svoju autonomnu, sad ponovo, kanonsku crkvu pod nazivom Ohridska arhijepiskopija, ali eto da kažem da se ostanem na Makedonce. Nećemo uopšte dovoljno obraćati pažnju na još jedan
politički fenomen, a to je delovanje rimokatoličke crkve u korist separatizama na jugoslovenskom prostoru. Thomas Patrick Milady, američki ambasador u Vatikanu u vreme raspada Jugoslavije, u svojim memoarima piše da je Amerika imala problem da stigne Vatikan u politici priznavanja Slovenije i Hrvatske. Dakle, čak i Amerika, on sam, kaže, ja sam došao sa smernicama, u Vatikan sa smernicama da Jugoslavija treba da ostane celovita država, jedinstvena država i da taj separatizam u Sloveniji i Hrvatskoj ne treba podržavati. Međutim, kaže, Vatikan je toliko jako pritisnuo tu ideju o secesiji Slovenije i Hrvatske i toliko je jako podržavao da su Sjedinjene Američke Države čak u jednom trenutku morale da slede politiku Vatikana da se priznaju Hrvatska i Slovenija. Šta je to, naravno, nego crkva i nacionalizam? Postoje takođe još neki primeri koji su sličnog tipa ili istovetnog tipa na Balkanu. Jedan je secesija Crne Gore iz zajedničke države sa Srbijom, gde su biskupi Zef Gaši, Ilija Janjić i treći biskup, kome sad ne mogu da se setim više prezimena, on je bio tada penzionisan, podržali secesiju Crne Gore i u varskašnjoj poslanici poručili narodu da sada glasa u narodnom periodu za svoju budućnost, znači to je 2006. godina i podržali su secesiju Crne Gore. Treći primer, takođe, delovanja rimokatoličke crkve u korist balkanskih nacionalizama je primer Kosova i Metohije. Taj primer nije dovoljno vidljiv zato što Sveta stolica oficijalno nikada nije priznala secesiju na Kosovu i Metohiji, međutim postoje drugi primeri da je zapravo ona veoma podržavala secesiju kosovskih Albanaca. U prvom mestu možemo da se setimo vrlo srdačnih i prijateljskih odnosa, koje je gotovo odnosa prema duhovniku koji Ibrahim Rugova, takozvani predsednik Kosova, u to vreme održavao sa papom Jovanom Pavlom II. I posebno u tom kontekstu treba tumačiti i izjavu koju je dao Đerđ Sopi, prizrenski biskup, da je on ispovedio Rugovu pred smrt, znači pred samu smrt, i da je Rugova bio prvo kriptokatolik, da je zatim prešao u rimokatoličku veru i definitivno, i da su poslednje reči koje je Rugova uputio prizrenskom biskupu bile te da iskazuje lojalnost papi Jovanu Pavlu II. I da ga moli da on prenese tu poruku papi Jovanu Pavlu II. Da je predsednik Kosova, tadašnji, Ibrahim Rugova, prešao u rimokatoličku veru, što je sada već i činjenica. Tada jeste, posle njegove smrti, obavljena dženaza, koju je služio Trnava, glavni muftija Kosova. Međutim, Đerđ Sopi je to takođe objasnio činjenicom da albanski narod na Kosovu nije bio spreman da prihvati činjenicu da je predsednik Kosova prešao u rimokatoličku veru. Drugi primer je takođe i ratni vojni komandant Oslobodilačke vojske Kosova, Ramuš Haradinaj, koji je takođe iskazao lojalnost rimokatoličkoj crkvi. On je inače i oženjen rimokatolikinjom Albankom, ali je takođe rekao da on zapravo i ne zna zbog čega je musliman, da se on samo, eto tako, kulturološki rodio kao musliman, da nikada nije ušao u džamiju i da su Albanci uvek bili vezani za rimokatoličku crkvu i rimokatolički narod, što naravno nije tačno. Albanci su bili pre islamizacije i pravoslavni rimokatolici, a i dan danas kod njih postoje sve te tri crkve i verske zajednice, veroispovesti. Ali ovo govorim samo o vezama, ovde govorim o vezi koja je nešto manje bila vidljiva, ali je zapravo veoma jaka, rimokatoličkih podrški balkanskim nacionalizmama i to baš iz Rima. Četvrti primer je stav koji je zauzela biskupska konferencija, čini mi se 2002. ili 2003. godine u Bosni i Hercegovini, koja je išla u prilog ukidanja entiteta, odnosno ukidanja Republike Srpske. Ona nije dobila podršku za to. Kasnije je bivši američki ambasador u Vatikanu, koji je dolazio u Beograd, rekao da je zapravo, koja opet naravno upotrebljava tu i balkanski nacionalizme u svojoj politici, a to je neka politika i američkih rimokatolika, ali verovatno delom i njihovog sedišta koje se nalazi u Rimu, je da
da bi se izbegla majorizacija hrišćana u Bosni i Hercegovini, da je potrebno da se napravi savez između pravoslavnih i rimokatolika, odnosno Srba i Hrvata, čime je samim tim poništena i ta praktično rezolucija koju je donala biskupska konferencija u Bosni i Hercegovini. Ali ako pogledamo, sad evo taj niz koji kreće od Slovenije, Hrvatske, Crne Gore, Kosova i Metohije i Bosne i Hercegovine, pokušaj u Bosni i Hercegovini, vidimo jedan vrlo jasan primer upotrebe balkanskih nacionalizama u sklopu politika koje vodi rimokatolička crkva. Ona nije naravno samo verska, ona prevazilazi zapravo etničke granice, tako bi trebalo da bude, međutim nije tako. Navešću još jedan primer, ima ih mnogo iz prošlosti, to je kada je krenuo anglo-irski rat u Irskoj koji je trajao 1919. i 1921. godine, gde je Velika Britanija tražila od Vatikana da ublaži svoj stav prema secesiji Irske i da ublaži, ako je ikako moguće, irski secesionizam. U Vatikanu su odgovorili da irski separatizam, odnosno želju za samostalnošću, nikada neće ugušiti i da su spremni da naprave ustupke Britaniji na Bliskom istoku, ali nikada u Irskoj. Dakle, Irska, Poljska i Hrvatska su ostale tri stuba rimokatoličkog delovanja na Balkanu, ali takođe treba videti da li se stvara i četvrti stub, koji je vrlo važan. Ne na Balkanu, Irska i Poljska. Pardon, u Evropi, izvinjam se. U Evropi, naravno. A da li se stvara i četvrti stub u Evropi, a to je albanski faktor. To naravno treba vreme da pokaže, s obzirom da se samo 52% Albanaca u Albaniji izjašnjava kao muslimani, znatan deo kao ateisti i 10% ili ne znam već koliko, ili 10% čini mi se da su rimokatolici, ali odnos taj kulturološki koji postoji kod njih, vezanost za Italiju, vezanost za Svetu stolicu i dalje postoji. Naveo sam vam primjer Ibrahima Rugove, Ramuša Haradinaja, a ima ih mnogo, mnogo više. Dakle, to je nešto na šta treba obratiti pažnju i ne gledati samo u etnofiletizam, na primjer, koji postoji neosporno kod pravoslavnih crkava, on se može tumačiti u istorijskom kontekstu i u sadašnjem kontekstu, on nije sporan, ali evo da pokušam i da odbranim Srpsku pravoslavnu crkvu u nekoliko rečenica, pogotovo u poslednjih 20 godina od kada je počeo raspad Jugoslavije. Dakle, u tom kontekstu Srpska pravoslavna crkva u vreme raspada Jugoslavije može se reći da se držala u veoma odbrambenom stavu i da nije imala pretenzije zapravo ni prema kome, već samo da se očuva srpsko pravoslavlje, odnosno da se očuvaju kanonske eparhije Srpske pravoslavne crkve. Šta je zapravo zauzvrat stiglo? Zauzvrat su stigli etnofiletizmi koji su preplavili prostor Srpske pravoslavne crkve, ali oni nisu bili srpski, već su uneti sa strane. Krenut ću oko nas, prvi etnofiletizam protiv srpskog naroda i Srpske pravoslavne crkve pojavljuje se 1999. tokom rata na Kosovu. To je drugi. Znači, drugi, pošto sam krenuo sa severa, je rumunski faktor koji je se pojavio na prostoru Timočke krajine, već se veoma proširio i dogodio se posle posete visokog američkog funkcionera Stroba Talbota u vreme rata u SR Jugoslaviji 1999. godine, Bukureštu, gde su Amerikanci dali odrešene ruke Rumunima da rade u Timočkoj krajini, znači na prostoru do Morave i Rtnja, to je dosta širok prostor, možete da vidite, to je do autoputa praktično, da rade protiv interesa Srpske pravoslavne crkve i protiv interesa Srbije. Dakle, to je upotreba balkanskog nacionalizma, jer Rumuni su kulturološki pre balkanski nego srednjeevropski narod, protiv naših interesa. Drugi primer, i on je izričit, takođe, jeste delovanje Bugarske pravoslavne crkve. Ono je počelo 1997. godine, ali se 1998. godine eksplodiralo. To je delovanje takozvanog alternativnog sinoda na čelu sa samoproklamovanim patrijarhom Pimenom, koga je podržavala u to vreme Bugarska država na čelu sa predsjednikom Petrom Stojanovim. Njihovo takozvano rukopoloženje Miraša Dedejića u Sofiji za
episkopa takozvane Crnogorske pravoslavne crkve, koje je napravilo veliki udar na srpsku crkvu. Dogovor o rukopoloženju Miraša Dedejića u Sofiji sklopljen je u Rimu, ne zna se pod kojim okolnostima, ali ovo je činjenica da je sklopljen u Rimu, da je Miraš Dedejić bio klirik. Znači tu isto nešto dogodilo, što još uvek ne možemo da tumačimo na način na koji tumačimo, ali je potom takođe krenulo delovanje bugarske crkve i prema Dimitrovgradu i prema Bosilegradu, gde Bugari nesporno imaju etničku većinu, ali na teritorijama koje su politički izgubili nakon Prvog svetskog rata, zbog velikih zverstava koje je bugarska država tad načinila protiv srpskog naroda i zbog velikih zverstava koje je bugarska pravoslavna crkva u to vreme učinila protiv srpskog naroda. Nažalost, to moramo da pomenemo, ali oni su bili zapravo udarna pesnica u toj politici. Dolazimo naravno do Makedonije, tu je isto vrlo važan jedan slučaj. Radi se o Niškoj deklaraciji iz 2002. godine, kada je postignut dogovor o integraciji Makedonske pravoslavne crkve u okviru Pećke patrijaršije, odnosno Srpske pravoslavne crkve, posle kojeg bi se odmah otvorilo pitanje autokefalnosti Makedonske pravoslavne crkve. Dakle, u Nišu je potpisana deklaracija, odnosno potpisan je draft deklaracije, kaže draft, koristim engleski izraz, da draft nacrt deklaracije, hvala, je potpisan i makedonski episkopi su se vratili u Makedoniju, naravno, praktično tražeći od svojih vlasti, ali ne samo od svojih vlasti, da prihvate tu odluku da se Makedonska pravoslavna crkva vratila pod okrilje majke crkve. Međutim, makedonska država u to vreme nije pristala na to. To je jedna stvar. A druga stvar, pitanje je zašto makedonska država u to vreme nije pristala na to. Pod jedan. U to vreme na čelu makedonske države nalazi se Bugarija. To je jedini primer kada je Ljupša Georgijevski, Bugari su bili na vlasti, koji su ne samo da su tu onemogućavali svaki dogovor, nego su udarili na Srpsku pravoslavnu crkvu čak i u Vranjskoj eparhiji, iskoristili su ove događaje koji su bile vezane za skandal, koji se desio u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ja sad ne tumačim o čemu se blagoje, ako mogu te zamolim, stalno me prekidaš. Dobro. Tako da ću pomisliti da to možda nije slučajno. Da, dobro. Tako da je to jedan takođe primer, znači, posle kako su oni sišli sa vlasti, otvorila se neka nada da će biti dogovor između Makedonske pravoslavne crkve i Srpske pravoslavne crkve, međutim, pored, naravno, nisu Makedonci bili sami u tom pitanju, već je opet američki faktor tu igrao veliku ulogu, jer ukoliko bi se sredilo pitanje između Makedonske crkve i Srpske crkve, onda bi se svako otvoreno pitanje između dva naroda, srpskog i makedonskog naroda, rešilo. Istraživanja iz 2007. godine koje je radio Filozofski fakultet u Nišu, istraživanje iz 2011. godine koje je radio jedan institut u Skoplju, pokazala su da su Makedonci najnaklonjeniji prema Srbima i da 80% njih smatra Srbe najbližim narodom. Samo 18% smatra Bugare, a negde čak pokazuje i 10%. Ako bi se zatvorilo crkveno pitanje koje je goruće između naših naroda, ti problemi bi bili rešeni. Postoji naravno i razlog zašto se to crkveno pitanje ne rešava, ono u vezi sa balkanskim nacionalizmima, ali ne samo sa balkanskim nacionalizmima, zato što prostor između Moravsko-Vardarske kotline, koji je geostrateški vrlo važan, imaju nameru da zatvore u nekoj bliskoj budućnosti albanski faktor s jedne strane, koji se veoma širi iz Preševa i Bujanovca, ide ka istoku, prema Trgovištu, i bugarski faktor Bosilegradu. Jedni i drugi rade za interese svojih nalogodavaca koji se nalaze na zapadu, znači u okviru evroatlantskih integracije, a to se pokazalo i 1999. godine, jer Bugarska i Rumunija su po ubrzanom principu primljeni u Evropsku uniju i NATO pakt. Dakle, takvih primjera nije bilo ranije i komesar za proširenje Evropske unije, ne mogu da se setim kako mu beše ime, Nemac, je rekao u intervju u Novosadskom dnevniku pre nekoliko godina da je šta je drugo moglo da se očekuje od Rumunije i Bugarske kada su one iskazale lojalnost potpunu zapadu u tom trenutku, zatvorile prostor
iz Rusije ka Srbiji i na taj način praktično dobile wild kartu za svo moguće delovanje protiv srpskog naroda i Srbije i koje vidimo i dan danas. I sad na samom kraju jedna rečenica samo, a to je pitanje koje je ponovo otvoreno u Hrvatskoj i vrlo zlosnutno deluje, to je pitanje Hrvatske pravoslavne zajednice, koje se ponovo pojavilo, opet nije slučajno, i tu vidimo neku spregu koja se stalno pojavljuje od Drugog svetskog rata, možda čak i ranije, ali od Drugog svetskog rata je aktuelna, između crnogorskih separatista i Hrvata, koja u stvari opet ima za cilj jednu te istu stvar, a to je, kako Jevrem Brković rekao u svom intervju u Glasu Koncila 1993. godine, da Hrvatska, Crna Gora i Albanija naprave bedem protiv Svetosavlja koji bi Srbiju onemogućio izlazak na Jadransko more. Dakle, to je intervju koji on dao Glasu Koncila 1993. godine. Vidimo da se danas praktično to zaista dešava pred našim očima i da Hrvatska, Crna Gora i Albanija zatvaraju Srbiji prostor i da se u tom smislu, u sklopu zapadnih politika, bilo da je njihovo sedište u Vašingtonu ili sedište u Briselu ili sedište u Rimu, odigrava jedna te ista priča i da srpski narod u tom kontekstu u ovom trenutku jeste žrtva. Toliko, hvala. Hvala. Hvala, Saša. Prekoračio si vreme, naravno. Šalim se, naravno, nije nikakav problem. Sljedeći govornik, dr. Miša Đurković. Izvoli, Miša. Poštovani prijatelji, uvažene kolege, organizatori, pomaže Bog. Zahvaljujem se na pozivu i zaista mi je zadovoljstvo da možemo da pričamo o ovim stvarima, međutim, moram da se izvinem malo i u svoje ime i ime svih kolega ovde. Ovo je jedna tema gde bi nam jedno 5-6 sati onako dalo sasvim dovoljno da elementarno uvedemo u priču i da probamo da otvorimo, što kaže, da makar elementarno razvijemo neke svoje pozicije. Te nas izvinite što ćemo biti u velikom delu i nedorečeni i možda neprecizni i tako dalje, ali prosto dozvolite nam, ne želim da kritikujem organizatora zbog preširoko postavljanja teme, šta više, mislim da je vrlo potrebno otvarati ovakve priče, čak i po cenu da ostanemo nedorečeni na neki način. S te strane, izvinite i mene, ja ću prosto probati da o nekih 5-6 tačaka iznesem za ovih 10, 12, 15 minuta koliko mi uvaženi organizatori daju i da prosto na taj način probam da iz neke svoje perspektive osvetlim ove kontroverzne odnose i tematike na neki način. Ja sam naučnik i moram sebe da definišem prvo način na koji nastupam ovde. Takođe sam hrišćanin, to je druga stvar, ali za ovu priču i način na koji izlažem, pre svega nastupam kao čovjek koji se sa naučne tačke gledišta bavi pre svega političkom teorijom, problemima političkih odnosa i nacionalizma takođe kao istorijskog i naučnog fenomena. Te mi dozvolite da prosto krenem sa nekoliko stvari. Nešto će biti reakcija na prethodne izlaganja, a nešto, nekoliko stvari koje bih voleo da donesem kao sopstveni doprinos da otvorimo još neka pitanja koja su, čini mi se, vrlo jasna. Prvo, samo da delimično dopunim ovo što je uvaženi kolega Raković pre mene uradio, jer je, mislim, strahovito bitna priča. Kao što znamo iz vrlo jasnih manipulativno-propagandnih razloga, 90. godina se konstruiše, zapravo ona kreće već krajem 80. ali konstruiše se ta priča o zlom srpskom nacionalizmu koji je podstakao sve ratove, bla, bla, bla i tako dalje, gde se to prenosi na Srpsku pravoslavnu crkvu. Napisane su tone besmislenog papira, dakle, kako je crkva pripremala, dakle, maltene uz memorandum, ekspanzionizam, širenje Srba tokom 90-ih, pravljanje Velike Srbije i tako dalje. Naravno, niko, to zaista sve nema nikakve realne veze sa realnošću, jer vi nećete naći nigde zvaničan dokumenta, odluke Srpske pravoslavne crkve, ni njenih zvaničnih tela, ni ozbiljnih vladika koje su iznosile takve programe i tako dalje. Ali je problem što se ono što je zaista podsticalo još 70. godina, a to je pre svega Rimokatolička crkva koja je od crkava ovde najzaslužnija za izbijanje ratova eksplicitno, potpuno ignoriše. Evo ja ću dodati jednu vrlo značajnu priču koja je objavljena i koja za mene je zaista šokantno da se na tome ne gradi priča o uticaju crkava u razvoju nacionalizama i u izbijanju rata. Dakle, pre mislim 5 ili 6 godina, poznati hrvatski novinar Darko Hudelist je uradio veliki serijal
o ulozi Rimokatoličke crkve u pripremi razbijanja Jugoslavije. On je vrlo zanimljivo, dakle, priču otvorio sa pokojnim Dejanom Medakovićem, koji je bio nevjerojatno zanimljiv čovjek i koji je, eto, 70. godina beležio, redovno čitao Glas koncila i beležio, dakle, Darko Hudelić je koristio njegovu građu i na osnovu toga napravio jednu zaista nevjerojatno zanimljivu priču. Nakon toga je otišao i napravio lične razgovore i intervjue sa ocem Živkom Kustićem, koji ja mislim da je i dan danas živ i koji je u to vreme bio glavni urednik Glasa koncila. Dakle, šta je i sam otac Živko Kustić otvoreno govorio? On je govorio o tome da je nakon propasti Hrvatskog proleća, odnosno Maspoka, kako su oni to nazivali, crkva preuzela, kako su oni govorili, borbu za očuvanje hrvatskog identiteta i za pripremu zapravo razbijanja Jugoslavije. On je to otvoreno čovjek rekao. Dakle, u periodu od 75. do 84. godine oni su pokrenuli, dakle, pre svega Glas koncila i Rimokatolička crkva u Hrvatskoj, dakle, 9 godina su trajale organizovane proslave, kako su oni govorili, 1000 ljeta kršćanstva med Hrvata, koju su oni eksplicitno koristili kao otvorenu metaforu za poređenje, dakle, starozavetno, ono što je za nas celo ovde priče, položaja, dakle, Hrvata, kako su oni govorili, Izraelja u Egiptu i Hrvata u Jugoslaviji, sa sve konkretnim primerima i poređenjima kako, dakle, Izrael izlazi iz Egipta, isto paralelno, dakle, kako Hrvati, treba da izađu iz Jugoslavije i, dakle, to je trajalo 9 godina. I otac Živko Kustić, zaista vrhunski intelektualac, ali i praktičar, koji objašnjava, kaže, mi smo zapravo uradili čitav posao gde smo razvili identitet, izgradili ga protiv Jugoslavije i ono što je bitno, politički učili Hrvate koji nisu bili raspoloženi za javne mitinge, da izlaze u mitinge i da se politički aktiviraju. Kaže, prvi skup imali smo pred 20.000 ljudi, da bi poslednji veliki miting, kako on kaže, 84. godine, bio pred 300.000 ljudi. Dakle, kaže, 4 ili 5 godina posle koga došao je HDZ, prihvatio tu strukturu i uradio posao. Dakle, ovde imamo eksplicitno priznanje uloge Rimokatoličke crkve u vreme kad znamo u kom je položaju Srpska pravoslavna crkva 70. godina. Dakle, o tome ne treba da vas podsjećam, ovde ima puno ljudi koji ovu priču znaju bolje od mene i zaista je šokantno, dakle, isključivo se može ovim propagandnim razlozima tumačiti činjenica da se ovo eksplicitno priznanje ignoriše, a da se gradi konstrukcija oko navodnih ideja Srpske pravoslavne crkve 90-ih i tako dalje. I s te strane, kolega Raković, mislim, potpuno dobro pokazao da je, nažalost, ponašanje negde na sreću, a negde, nažalost, s obzirom na okolnosti, ponašanje Srpske pravoslavne crkve isključivo defanzivno i reaktivno ovde i da ona čak ni ne igra onu ulogu koju bi trebala elementarno u odbrani identiteta i odbrani od ove vrste fundamentalizma i prozelitizma sa kojom smo mi i dalje suočeni. Druga stvar, kad govorimo, da krenemo od samih definicija, ja sam dosta se bavio pričom oko uopšte teorijskog razmatranja nacionalizma i pre nekih 12 godina sam preveo jednu knjigu koju bih volao da vam preporučim, koja je iz vrlo razumljivih opet razloga potpuno prećutana ovde, a mislim da je vrlo korisna i za razumevanje fenomena nacionalizma i za ono što nama treba. To je knjiga jevrejske autorke Juli Tamir, odnosno Jael Tamir, kako je ovde kod nas i na zapadu govore. Knjiga se zove Liberalni nacionalizam. To je njen doktorski rad odbranjen kod Stevena Luxa i Saije Berlina, izvanredna knjiga zaista, u kojoj ona upravo razvija, polazeći od, da kažem, svoje pripadnosti jevrejskom narodu i pripadnosti nasleđu liberalne političke filozofije, model koji je po njoj izuzetno upotrebljiv i čini mi se i za nas vrlo koristan i to je jedna definicija nacije mnogo šira od ovoga što je uvaženi kolega Kaveži rekao, otprilike koja ne insistira na tome i smatra da nije dovoljna priča o političkoj isključivoj osnovi nacionalizma i ovome, kako je Miroslav rekao, da je to vezivanje nacije za, kako ste rekli, o državotvoreni narod i za ideju države. Recimo,
priča o Kurdima potpuno, čini mi se, pobija tu priču. Kurdi su narod koji ima vrlo jasno razvijenu nacionalnu svest, iako iz geopolitičkih razloga još uvek nema državu, ali kad pogledate strukturu, identitet, sve ono što čini osnovu njihovog identiteta, vidjet ćete da je to vrlo razvijena nacija. Ili imate čitav iz istorije i teorije poznata, recimo i čak taj fenomen naroda ili nacija dijaspore, kao što je bio jevrejski narod, gde je cionistički pokret mnogo pre izgradnje države Izrael kreirao potpuno modele razvijene, dakle, savremene jevrejske nacije. Ja bih predložio jednu drugu definiciju nacije, čini mi se da na kraju je to među ljudima koji su najozbiljniji teoretičari, poput Anthony Smitha, na primjer, jedna definicija koja nam zapravo jedina pomaže i, što bi rekli, jedina radi posao. To je jedna definicija koja je izgrađena oko onog Wittgensteinovog modela porodičnih sličnosti. Probat ću kratko da vam pokažem. Dakle, Wittgenstein je u svojoj drugoj, kasnije fazi s filozofskim istraživanjima počeo da odstupa od logičkog pozitivizma i da, kažem, kreće od ono što i jeste najveći posao nauke, ići između ili definicija. Dakle, ili ovako ili onako i probati da zapravo vidi kako u difuznom, dinamičnom svetu rade pojmovi. I recimo, kad se koristi priča o fenomenu nacije, recimo možemo da navedemo nekih 10 odlika koje karakterišu naciju. Pa tu ide od, ne znam, istorijske svesti, mitova, jezika, religije, posebne kulture i tako dalje. Znači, tih nekih 10, uslovno rečeno, fenomena koji zapravo nigde nisu svi prisutni. Znači, zavisnosti od konteksta, negde imamo 4, 5, 6, 7 i tako dalje, ali suštinski kao, to je ideja sa porodičnim sličnostima. Recimo, u jednoj porodici, kad skupite 10 njih, vidjet ćete da negde se nekome razlikuje nos, negde uvo i tako dalje, ali u principu možete da nađete ono što povezuje čak i fizički pripadnike jedne porodice. Čini mi se da je to zaista najrelevantniji, najupotrebljiviji fenomen kad počnemo da definišemo naciju. Recimo, na ovim prostorima, kad uzmete Hrvate i Srbe, je to i etnički manje više isti narod, sa vrlo jasnim, što bi rekli nekad se govorilo rasnim, etnogenetskim nasleđem i tako dalje, čak koji ima isti jezik, mnogo toga nasleđenog, ali s druge strane tu je religija uradila ključnu vododelnicu i samo zbog pre svega fenomena religije, sve ovo je naknadno konstrukcije mitova, istorijskog sećanja i tako dalje, koje opet ima svoj dodatak, ali bazično je religija bila najvažniji fenomen koji je tu uticao na kreiranje nacija. Kad odemo kod Albanaca, vidjet ćemo da religija daleko od toga da igra bilo kakvu ozbiljnu ulogu, šta je više, to je slično kao i Nemci, recimo, izgrađena nacija oko kulturnog, etnokulturnog modela. Na nekim tek drugim mestima imate, dakle, recimo, tu se obično francuski i američki model koriste kao model tog uvaženog građanskog nacionalizma, političkog i tako dalje. Međutim, savremeni teoretičari vrlo ozbiljno ukazuju da je to daleko opasniji nacionalizam, zato što je on asimilacionistički par excellence. Dakle, francuski ustav, slično kao i bugarski ustav, recimo, ne poznaje kategoriju nacionalne manjine. Znači, to je, recimo, opet jedna vrlo zanimljiva stvar, da je Srbija sve vreme, opet se samo geopolitikom i ničim drugim može tumačiti, sve vreme imate pritisak na Srbiju za, ne znam, kršenje prava manjina, etničkih manjina i tako dalje. Srbija ima najliberalnije manjinsko zakonodavstvo u Evropi. Ista ta Bugarska, dakle, je primljena bez ikakvih problema u sve međunarodne institucije i Evropsku uniju, iako, dakle, eksplicitno pobija prava manjina, dakle, ne postoje etničke manjine u Bugarskoj, dakle, svi su Bugari ovog ili onog tipa i tako dalje. Dakle, prosto ovde čovjek mora da vodi računa da su vrlo rastegljive te kategorije i, nažalost, velike sile koje fantastično manipulišu nacionalizmom ga koriste u jednoj ili drugoj situaciji u zavisnosti od njihove priče. Opet da vas podsjetim na to jednu vrlo bitnu stvar. Posle Drugog svetskog rata, zapravo krajem Drugog svetskog rata, kad je pisana deklaracija, univerzalna deklaracija o ljudskim pravima i kad su donoseni dokumenti Ujedinjenih nacija, eksplicitno se bežalo od manjinskih prava. Znate li zašto? Zbog Hitlera. Zato što je upravo Hitler krajem 30. godina fantastično koristio i manipulisao manjinskim pravima i da bi se to izbjeglo u budućnosti, potpuno su iz svih načela
Ujedinjenih nacija izbačene te priče. Međutim, 90. godina upravo Amerikanci vraćaju po potpuno sličan model kako je to i Hitler koristio, dakle zloupotreba manjinskih pitanja u zavisnosti od konteksta da bi podrivali suverenitet i da bi širili sopstveni ekspanzionizam. Hajmo dalje, još nekoliko vrlo bitnih stvari. Prvo, kad govorimo o nacionalizmu, ovde smo nekako naviknuti da je nacionalizam sam po sebi, to je nacionalizam nešto što je samo po sebi loše, a internacionalizam navodno sam po sebi dobar. Ja iz istorije ne vidim nikakvo opravdanje za takvo tumačenje. Evo, podsjetit ću vas na nekoliko primjera. Prvo, fundamentalizam je ono što karakteriše svaki univerzalizam. U principu i dakle od verskog preko recimo ne znam kulturnog, ono što je na primjer američka pop kultura koja je danas prozelitistička par excellence, fundamentalistička i ide da iščisti sve druge kulture, preko konačno istorijskih primjera o kojima su ovde recimo pisali Alain de Benoit u jednoj sjajnoj knjizi o nacizmu i komunizmu koja je ovde objavljena u Ukrajini pre nekoliko godina, ili konačno ono što su ozbiljni istraživači istorije komunizma u 20. veku, recimo čuvena crna knjiga koju su Courtois i njegovi saradnici objavili, koja pokazuje da je komunizam proizveo najveći broj žrtava kao jedan univerzalistički fenomen par excellence. Ili imate nastavak toga preko trockizma, o čemu sam nedavno pisao, dakle, koji je danas postao de facto skrivene ideologije, ono što je neokonzervativna ili neokonzervativistička ideologija u svim američkim državama, koja fundamentalno zloupotrebljava sve, dakle, što može od manjinskih prava preko individualnih prava, religije, demokratije, šta god hoćete, za jednu vrstu par excellence fundamentalizma koja podriva svaku vrstu međunarodnog prava. I dakle, sve ovo što se danas dešava i sa Ukrajinom, i sa arapskim prolećem, i sa raspadom, vrlo opasnim raspadom država na Bliskom istoku, jeste posledica te neke vrste manipulativnog univerzalizma koji podriva sve postojeće strukture u međunarodnom poretku, koje su opet vezane za neku vrstu nacionalnog ili državnog nasleđa. Druga stvar, opet istorijski, kad se govori, navikli smo na tu Hobbes-Baumovu krajnje simplifikovanu tezu o tome da ne postoje nacije pre francuske buržovske revolucije. To prosto nije tačno. Postoje ozbiljne istraživanja, uputit ću vas na čuvenu Armstrongovu knjigu Nations Before Nationalism, koja je vrlo, ili ovde kod nas prevedenog Hagena Schulza, jedna sjajna knjiga, dakle, nacije i država u evropskoj istoriji, koja vrlo lepo pokazuje da od 12. 13. veka vi imate vrlo jasne podele između, što bih neko nazvao protonacionalizmu, ali neko drugo zaista razvijenim, čak i kulturnim i etničkim nacionalizmom, naravno između pripadnika elite. I da se onda to polako tokom vekova spušta kod nekog više, kod nekog niže, ali vi ako uzmete, ne znam, Škote ili Irce u 18. veku ili u rano 19. veku, tu ćete naći vrlo ozbiljno izgrađene elemente savremenog nacionalizma. Dalje, da dolazim do već pomenute Yael Tamir, nekoliko teoretskih problema bih još prosto hteo da postavim u ovih par minuta koje imam. Recimo, ta njena knjiga je vrlo bitna i zbog priče o hrišćanstvu na neki način. Liberalizam i hrišćanstvo kao par excellence univerzalističke ideologije u nekom svom izvoru, uslovno rečeno, izvinjam se što koristim hrišćanstvo i ideologiju, prosto ja drugačije sagledam ideologiju od oca Vukašina, jer mislim da ideologija nije nešto što je samo po sebi leše, nego ona u savremenoj nauci podrazumeva jedan relativno zaokružen sistem vrednosti. Naravno, hrišćanstvo nije ideologija i ne treba da bude, ali u tom smislu u kojem se pokušava da se postavi jedna vrsta zaokruženog sistema vrednosti koji se suprotstavlja nekim drugim stvarima, dozvoljava sebi taj luksus da je u tom kontekstu upotrebljen. Dakle, liberalizam i hrišćanstvo kao neke vrste univerzalističkih ideja ili pretenzija imaju taj problem zajednički kako da se vežu za realni kontekst. I to je ono što smo i ranije pričali i što mislim jeste najveći problem zapravo koji mi treba da se bavimo i koji izlazi iz domena čiste hrišćanske etike ili hrišćanskog univerzalizma i ubacuje nas u ono što mene pre svega zanima kao čovjeka koji se bavi političkom teorijom, politikom i državom, dakle u probleme onoga što se naziva politička etika. Dakle, politička etika koja je razvojena od klasične normativne individualne etike i tu ulazimo u domen onoga što je Weber nazvao, to je vrlo za nas korisna i fundamentalna distinkcija između etike ubeđenja i etike odgovornosti. Dakle, etika ubeđenja je, on kreće u priču etika besede na gori, znači eksplicitno reč Gospoda u kojoj o tome nedavno i ovde uvaženi apsolvent Blagoje je pisao, dakle, oprostite malo na šalama, ali vrlo zanimljiv tekst
u kome se eksplicira ta priča o hrišćanskom nalogu nesuprotstavljanje silom ili zlu zlom. Međutim, situacija u kojoj državnik i političar deluje, koliko god on bio hrišćanin u svom ličnom ubeđenju, jeste situacija etike i odgovornosti u kojoj on mora da brine o pre svega teritoriji i ljudima sa kojima živi, znači da odbrani državu, narod, naciju, ono što mu je dato, čime upravlja, da bismo tek onda mi mogli da raspravljamo na ovaj način da li hrišćanstvo daje nalog za jedno ili za drugo. Ali, dakle, iz perspektive čovjeka koji se bavi državom i koji polazi od problema političke etike i etike odgovornosti, dakle, vrlo je jasno šta je osnova cele priče. Uputio bih vas na taj Weberov tekst gde on eksplicitno kaže zapravo ne samo hrišćanstvo, nego sve religije u istoriji se bore sa problemom političke etike i kako da inkorporiraju uopšte nasilje i opravdanje nasilja. Konačno, veliki problem Teodiceje jeste izvorno nešto što dolazi iz čitave ove priče. I da završim, izvinjam se što sam malo produžio, dakle, osnovni problem iz koga mi polazimo i koji moramo da rešavamo i nešto što obavezuje čak i crkvu, koliko god ona bila, dakle, hrišćanska institucija, ona jeste i nešto što deluje u realnom okruženju i što se poziva i na reč Biblije, ali i na predanje, jeste, dakle, kako da se prilagodi u okviru koji postavlja međunarodni okvir i suverena država. Dakle, to je ipak neki okvir politike koji mi moramo da prihvatimo na ovaj ili onaj način i u kome, opet kao hrišćani, pokušavamo da nađemo što više prostora za delovanje iz te perspektive. Izvinjavam se, nadam se, nisam mnogo odložio. Hvala Mišo. Na kraju, kolega Nikola Knežević, eto, ja bih pre nego što vam bude išta rekao da mu se zahvalim na saradnje i ovu tribinu i radionicu koja će uslediti za nekoliko dana i dosta aktivnosti organizujemo zajedno Hrišćanski kulturni centar dr. Radovan Bigović i Centar za istraživanje religije, politike i društva sa, nadam se, obostranim zadovoljstvom. Eto, Nikola, imaš jako malo vremena. Izvolim. Hvala, Blagoje. Pa, naravno, kao domaćin ovog skupa, ja ću biti jako kratak i stavljam sebe na zadnju poziciju da posljednji govorim, samim tim uvek dolazi i taj moment da imam najmanje vremena, ali nije nikakav problem. Ja sam samo nekoliko reči hteo da podelim o zborniku kojeg smo nedavno izdali Centar za istraživanje religije, politike i društva i Hrišćanski kulturni centar dr. Radovan Bigović. Dakle, u pitanju je zbornik Religija, odgovornost i tranziciona pravda. To je zbornik u kome je učestvovalo 10 autora iz zemalja bivše Jugoslavije. U pitanju su uglavnom bogoslovi ili diplomci političkih nauka koji su u okviru svojih radova pokušali da odgovore na koji način religije utiču na procese tranzicione pravde, suočavanja sa prošlošću, pomirenja u regionu, odnose religije i nacionalizma, religije i nasilja. Interesantno je da su u pitanju pravoslavni, rimokatolički i protestantski teolozi sa ovih prostora i da su, da kažem, ovo jedna od u nizu publikacije koje su mi uradili, ali negujemo tu tradiciju uvažavanja dijaloga, različitih aspekata pristupa ovoj veoma senzitivnoj temi. I na kraju sam vam želao da kažem, zbornik možete downloadovati sa sajta našeg centra, on je dostupan online. I ono što je pisalo kao, dakle ono što je bilo kao najavljeno ovde i sam tekst najave, ja sam ga pisao i u njemu sam naglasio nekoliko interesantnih stvari o kome do sada nije bilo studija, ja ću se time baviti u narednom periodu, a to je jedan komparativni model religijskog nacionalizma na prostoru Zapadnog Balkana. Šta je to zapravo zajedničko u svim nacionalizmima na Zapadnom Balkanu? Naravno,
fokusirat ću se na religijski nacionalizam konkretno, jer imamo različite vrste nacionalizama i sekularni, ali ja govorim o pre svega religijskom i kao jedan amalgam između verskog i nacionalnog, uvek zapaljiv. I tu imamo nekoliko interesantnih faktora, znači uvek je prisustvo elitizma, jednog verskog elitizma i nacionalnog elitizma, uvek je prisutan određeni mit, da li je kod Hrvata antimurale Christianitatis, o nekom 1000-tisućnom životu hrvatske nacije, ili je u pitanju kosovski mit ili kosovski zavet, kako ga drugi nazivaju, u Srbiji. To su amalgami koji su, da kažem, veoma opasni i koji se u jednom političkom domenu konstruišu, interpoliraju i iskorišćavaju kako bi konstantno ove zemlje držali u jednoj vrsti zamrznutog konflikta. Njima se manipuliše, sad da li su to zapadni centri moći ili nacionalne strukture u okviru ovih zemalja, to je drugo pitanje, ali čisto da ovu diskusiju koja je išla u jednom pravcu odvede malo u jedan drugi pravac. Na kraju ne bih više uzimao vremena publici, mislim da imamo još vrlo malo vremena i za samu tribinu, tako da ostatak nekih 15 minuta bi ostavili, maksimalno 15 minuta, jer sledi tribina nakon ovoga, publici i da postavi nekoliko pitanja. Molim vas samo da budete koncizni. Hvala. Hvala Nikola. Pre nego što damo reč publici, ja bih zloupotrebio mikrofon. Postavio bih jedno pitanje koje je možda ovako, očekivano pitanje za sve govornike, pa neka neko odluči. Dakle, nacionalizam umesto mnoštva konkretnih lojalnosti, ne znam, crkvi, plemstvu, dvoru i tako dalje, preporučuje jedan sveobuhvatni nacionalni identitet u načelu. I tako, na primjer, tako se, na primjer, od francuskih Jevreja zakonom o emancipaciji 1791. tražilo da izjave da Jevreji nisu nacija. Moje pitanje je da li nacionalizam, svaki nacionalizam ili nacionalizam po prirodi podrazumeva ksenofobiju? Mogu ja, izvinjavam se kratko. Sad bilo je reči naravno o tome, ali eto, detaljnije. Ja sam eksplicitno pričao o tome, pa se izvinjavam što sam prvi uzeo reč. Dakle, ne, apsolutno. Dakle, šta više, danas moramo da znamo, pođemo od Ustava Srbije. Ustav Srbije, koji je po meni dobar ustav, klasičan liberalno-demokratski ustav, polazi od etničke definicije i većinskog i manjinskog naroda. Ja sam stalno upozoravao u tim raspravama da ako ne dopustimo eksplicitno priznavanje, znači, većinskom narodu njegove kulturne, etničke kulturne definicije, onda nećemo imati pravo ni manjinskim narodima da damo ono elementarno njihovo manjinsko pravo. Jer ne možete imati, dakle, nema logike u ustavnoj definiciji da imate manjinska prava i građansku naciju, kako nas pokušavaju da... I zato sam govorio o tome da je takozvani građanski nacionalizam danas daleko problematičniji, jer Nemci sa etnokulturnim nasleđem mogu mnogo lakše danas, kad su počeli da menjaju ustav 99. da prihvataju i inkorporiraju, dakle, etnička prava i Turaka i čak, recimo, ljudi sa ovih područja i tako dalje, nego što to može da radi američki ili francuski, koji ste jako dobro naveli, nacionalizam, koji je par excellence asimilacionistički i čak, recimo, danas to je taj problem sa francuskom rasistički, gde mali crnci, dakle, uče naši preci Gali i tako dalje. Jer problem je što oni danas, kad bi krenuli da redefinišu šta uopšte znači francuska nacija, pitanje je kuda bi ih to dovelo. Izvinjavam se, mislim da, dakle, odgovor je ne. Nikola? Pa, ako uzmemo u obzir religijske nacionalizme na prostoru Zapadnog Balkana, onda definitivno ima određenih elemenata ksenofobije. Pogledajte Hrvatsku, na primjer. Religijski nacionalizam je izričito u Hrvatskoj ksenofoban i usmeren protiv manjinskih zajednica. Bilo da li su to nacionalne zajednice ili, recimo, neke druge vrste verske manjine ili seksualne manjine. Uvek je religijski nacionalizam usmeren
protiv manjinskih naroda i manjinskih identiteta, bilo da li su verski, bilo da li su seksualni. Nacionalizam možemo da posmatramo i kao političku religiju. Postoji dobra knjižica od Hansa Ulricha Wellera, Nacionalizam se zove, gde on pravi poređenje između političke religije nacionalizma i religijskih struktura i kaže da im je zajedničko upravo to, da imaju svetu teritoriju, da imaju mesiju, dakle nekog lidera koji će da spasi stvar, da imaju smrtnog neprijatelja, da ima tu još elemenata, sada ih ne nabrajam, ali vaše pitanje se tiče ovog smrtnog neprijatelja, pa i ako gledamo ponovo starozavetno, dakle Izrael ne ulazi na praznu teritoriju, tamo se već nalaze neke Kananci. I u suštini vi kada imate, ponovo vraćam na moju definiciju nacionalizma i mislim da gospodin Đurković, da njegova primjera možda ne stoji do kraja jer sam koristi pojam Ujedinjenih nacija, a to je Ujedinjene nacije su, dakle, države koje su ušle, dakle, u određenu formaciju, tako da nacija jeste zapravo ipak od država otvoreni narod, a Kurdi su samo, po moje, dakle, viđenju ipak narod koji kad bude imao državu moći će da uđe u Ujedinjene nacije. To je bit će nacija. Ono što hoću da kažem, ako imate, dakle, ponovo to insistiranje na državi, a država podrazumeva teritoriju, a na to i takođe stanovništvo, i ako vi želite da imate tu teritoriju samo za sebe, dakle, da uzmete resurse sami za sebe, tada zapravo postajete par excellence ideolog, zato što ideologijom se obično brani upotreba naših resursa i nedavanje tih resursa nekom drugom, zato što on je drugi grozniji i strašniji. Dakle, vi zapravo imate strukturalni šovinizam i u suštini njega je potrebno nekako prevazići i verske zajednice, ja bih, kao što sam rekao u toj konstrukciji, dakle, o fazama u Svetom pismu, dakle, to jeste neka vrsta rešavanja, bar onako što kaže u teologiji ili u nekoj političkoj teologiji, rešavanja problema, ali kao što je Miša Đurković dobro izneo, dakle, to stalno je problem zapravo kako to uneti u neku vrstu stvarnosti. Mislim, tu imate jedan moment koji govori, recimo, Søren Kierkegaard kaže na jednom mestu, kaže, ako bi i poslednji hrišćanin umro, hrišćanstvo bi i dalje postojalo. Zato što je hrišćanstvo jedna potencija, jedna mogućnost koja je data, dakle, sloboda za dobro. Međutim, činjenica je da ima jako malo hrišćana, s druge strane da jako malo hrišćana zapravo veruje ili se kreće prema rešenjima koje bi bilo potrebno da, ja mislim da su mi svi ovde dobro postavili ovaj problem, dakle, da reše te probleme. I uglavnom se ide tim nekim lakšim putem, a lakši put vodi u ideologizaciju, u političku religiju, u saveze sa mesijama političkim i to su oni momenti koji zapravo dodaju na tu gomilu problema koji već postoji. Hvala. Kratko da odgovorim. Vrlo kratko ću, znači, izvinjavam se što zloupotrebljavam. Prosto primedba Miroslavu što ne može da se drži svoje definicije koje ide suprotno onome što jeste glavni tok i dostignuće nauke o nacionalizmu. Jer, dakle, pominjem Jael Tamir, ona upravo pokušava da reši taj problem, jer oni imaju taj problem. Dakle, ona smatra da za Palestince nije nužno da dobiju državu da bi se rešio problem odnosa palestinskog i jevrejskog naroda. Ona smatra da to može i zato pledira za razvoj etnokulturnog nacionalizma i za međusobno dogovaranje ljudi. Druga stvar, opet je bitno i zbog istorije razvoja nacionalističke ideje i nacionalizma. Dakle, ona gradi na onom nasleđu Macinija i ekipe ljudi iz prve 19. veka kad je nacionalizam bio izrazito, da kažem, liberalna i savremena i emancipatorska ideologija par excellence protiv imperija tada i on je potpuno drugačiji od onoga što je on doživeo krajem 19. veka kada postaje, dakle, pre svega kod velikih država fundamentalistički, mesijanski i tako dalje, ali u tom trenutku Macine govori o bratstvu naroda koji zajednički treba da se emancipuju i tako dalje. Prosto moram, mislim, primetba samo da, ako govorimo o nacionalizmu, moramo da uzmemo svu tu širinu i da se držimo ono što jeste i teorija, dakle, jer ako ja definišem ono što meni samo odgovara i ignorišem ono što su realni primjeri, mislim da prosto nije dobro. Izvinjavam se što sam ponovo. Ok, ništa, onda imamo bar jedno, ajde dva, vrlo kratka pitanja. Izvolite. Vi ste zloupotrebili naše vreme. Molim vas, da li postoji razlika između politike i religije ako određena religija pre svega deluje
politički, odnosno osvajački. Do pre 200 godina, na primjer, u Indiji nije bilo katolika, onda je katoličko misionarstvo sa novcem prosto plaćalo sirotinji da pređe u katolicizam, da ne govorimo o drugom. Drugo pitanje, u vezi makedonskog nacionalizma i uopšte Makedonije kao nacije, po ovoj statistici da je 18% samo ili čak samo 10% da se izjašnjava kao da su im Bugari najbliži i po tome da je to teritorija stare Srbije i po ljudstvu da su tu mahom Srbi i po tome da je ta nacija stvorena novim ličnim kartama posle Drugog svetskog rata, gde je izbrisano ić i vić sa novim kartama, a svako je morao da primi ili da napusti Makedoniju, to znači da se nacija stvorila na veštački način, slično što se desilo sada i u Crnoj Gori. Na koji način uopšte govoriti o naciji kad je ona na taj način stvorena, odnosno o identitetu te nacije. Hvala. Hvala vama. Sada ću ti. Evo ovako, što se tiče tog delovanja rimokatoličke crkve u čitavom svetu, pomenuli ste primjer Indije, takvih primjera ima još, naravno, u čitavom svetu. Ne mogu tu sad da vam dam neko svoje specifično mišljenje, to su već dokazane stvari, oni deluju, prosto svaka crkva gleda da se i verska zajednica širi. Da, na različite načine, vidimo kako se recimo islamska država širi, mislim, na radikalne načine i tako dalje, ali da se sad ne bavim tim pitanjem, izvinite, pomenut ću pitanje makedonske nacije, koje ste vi ovde rekli. Tu ne mogu baš da se složim sa vama u potpunosti, dakle, i ne mogu da povučem paralelu između makedonske nacije i crnogorske nacije. Znači, makedonska nacija i uopšte prostor Makedonije je prostor gde je stanovništvo u tom sudaru između srpskog i bugarskog nacionalizma zapravo formiralo sopstvenu svest, da ne želi da pripada ni jednima ni drugima. I tokom tih prethodnih decenija, pa čak i veka i po, primećeno je, dakle, kod njih još su srpski naučnici koji su išli tamo i da ispituju situaciju, primetili zapravo da oni hoće da budu negde između Srba i Bugara, znači Makedonci. I tako da je i profesor Ekpečić u svojoj poslednjoj knjizi, koja je jedna od najkapitalnijih knjiga historiografije koja je kod nas objavljena, Dugo putovanje između klanja i oranja, istorija Srba u novom veku, zaključio da makedonska nacija zapravo jeste nastala istorijskim putem, nije nastala istim putem kao srpska ili bugarska nacija, ali nastala je zapravo kao neka tampon zona tog naroda između dva nacionalizma ili čak tri. U to vreme je bio grčki nacionalizam delo na tom prostoru, a sad imamo i četvrti, to je albanski nacionalizam, i zaista se tu, tako da kažem, ušuškala kao posebna celina. Kada je o Crnoj Gori reč, tu je potpuno onako konstrukcija bila ideološka i izričito i izrazito antisrpski orijentisana, znači i postojale su dve trase, jedna trasa je zaista išla od, pomenuli ste rimokatoličku crkvu, išla je iz Rima, išla je iz Zagreba, druga trasa je išla, to je trasa Komunističke partije Jugoslavije, koja je zapravo tvrdila da su Crnogorci drugačiji Srbi od ostalih Srba. I to je postojalo do 1991. 2. godine ili do 1997. godine, a onda su se te dve priče o Crnogorcima kao crvenim Hrvatima i Crnogorcima kao drugačijim Srbima potpuno nekako fuzionisale i bastardizovale su se i zapravo sada je dominantna čak ta da su Crnogorci bliži Hrvatima nego što su Srbima. Ali ta priča o Crnogorcima kao drugačijim Srbima uradila je svoj posao jer je deo našeg naroda u Crnoj Gori odvukla od nas. Taj deo je negde oko 70.000 po mojim procenama, koji se verovatno dugo ili nikad neće vratiti u pripadnost srpskoj naciji, ali 200.000 deklarisanih Crnogoraca i dalje je pripada u kulturološkom, jezičkom ili nekom smislu pripada u celini koju čine Srbija, Republika Srpska, tako da tu stvar u Crnoj Gori uopšte nije završena. U Makedoniji je situacija završena i od Makedonaca uopšte ne treba praviti Srbe, ni južne Srbe, ni starosrbe, ni starosrbijance, treba ih pustiti da se razvijaju kao posebna nacija, oni imaju na to pravo i takođe oni imaju pravo da odaberu nas Srbe za sebi najbliži narod i da mi na taj način s njima održavamo komunikaciju i veze. Hvala.
Kratko, izvinjam se samo, vrlo je bitna stvar oko igranja i konstrukcije nacije. Pominjali smo u različitom, vrlo je bitna stvar, dakle, inače je vrlo komplikovano kako su nastajale nacije. Sad, postoji velika rasprava u 19. veku, čak i kod najliberalnijih autora kao što je John Stuart Mill, koji smatraju da je prosto u interesu i civilizacije da se niz manjih celina i etnički nedefinisanih uklopi u jednu veliku francusku naciju. Znate da su Bretonci imali vrlo razvijan jezik, na primer, i da je sve to suzbijano negde i tako dalje. Ima čitav niz primjera. Zašto ovo sve pričam? Zato što je za nas i uopšte kad se govori o velikosrpskom nacionalizmu i onome što se dešavalo, dakle, od prve Jugoslavije, vrlo bitno razumeti kontekst. Aleksa Đilas je nekoliko puta insistirao, dakle, da su Italijani i Nemci imali mnogo veći nivo unutrašnjih razlika kad su nastajale savremene Italija i Nemačka, nego što su bile unutrašnje razlike između pripadnika, to jest različitih naroda kad je pravljenje Jugoslavija. To je vrlo bitno prosto shvatiti zbog konteksta. Ono na što želim da ukažem kao strašno veliki problem, da geopolitički okvir koji guraju najveće sile danas ide ka tome da proba da fragmentira što više moguće klasičnih nacija. To na različite načine ide i to je, recimo, nije samo slučaj ovo što imamo u Crnoj Gori, što je jedna vrsta bastarda zaista, nego imate situacije, recimo, u Poljskoj, u Šleziji. Dakle, oko 800.000 do 1.000.000 ljudi počinje da gradi neku posebnu šlezsku svest. Imate u Moravskoj, dakle, nekih 800-900.000 Čeha koji danas imaju iste ove stvari, konstrukciju pisma sa 32 ili 34 slova i tako dalje. Hoću ukažem da se prosto radi o jednom vrlo, vrlo problematičnom procesu fragmentacije koji se dešava ne samo kod nas, nego i unutar velikog dela evropskog prostora, konačno i u starim državama imate obnavljanje tog nekog identiteta i mislim da je to jedno vrlo opasno poigravanje sa identitetom, a nas ono ugrožava sa pričom o vojvođanskoj naciji koja pokušava da se konstruiše danas. Takođe, pogledajte ko plaća to. Hvala. Imam pitanje za doktora Aleksandra Rakovića. Navodili ste primere o balkanskim secesijama i to je očigledno na štetu od Srbije. Zašto je to tako? I otprilike, da li smo mi u mnogo kumovali tome ili je veći deo došao sa strane? A vi kao istoričar, kako vam deluje i šta mislite, da li će se to i nastaviti? Upravo ovo što je Đurković rekao i pitanje Vojvodine i tako dalje. Srbija i srpski narod uopšte nisu inicirali raspad Jugoslavije. Dakle, srpski narod je čuvao Jugoslaviju kao tekovinu koju je sam stvorio 1918. godine. Jugoslavija je nastala kao produžetak državnosti Srbije i to je istorijska činjenica. Dakle, što se toga tiče, tu nema nikakve dileme, Jugoslavija je razbijana sa strane. I to ulogom stranih faktora koji su dolazili u to vreme sa zapada. Takođe, još jednu stvar hoću da napomenem, dakle i Republika Srpska Krajina i Republika Srpska na svojim referendumima i skupštinama donose odluke da ostanu deo Jugoslavije. Dakle, mi ne pravimo veliku Srbiju ili ne znam kakvu državu, nego čuvamo Jugoslaviju koju je stvorio naš narod 1918. godine, tako da je to činjenica. Što se tiče toga, pitanja vašeg, da li se ovo nastavit će se, to je potpuno jasno, već se sad vide delovanja stranih faktora na raznim poljima. Kolega Đurković je govorio o politici upotrebe manjina, nju je još Benjamin Kalaj kod nas bukvalno formirao kao strategiju Austro-Ugarske koju posle preuzima Nemačka, pa je sad preuzima NATO pakt i tako dalje. Kod nas postoji delovanje prema manjinama u Vojvodini, kod nas postoji delovanje prema manjinama koje se sada vidi, na primjer, na šopskom prostoru. Znači da se tu Nemci, Bugari, razni su faktori tu upleli svoje prste i dezintegracija Jugoslavije završila se 2006. kad se Crna Gora odcepila, ali 2008. kada su Albanci jednostavno proglasili secesiju, počela je dezintegracija Srbije. Tako da treba očekivati da se ta dezintegracija